Rad te imam, mamica. Mamica, poglej, je zaklical medvedek, ribe grem lovit. Počakaj trenutek, je odgovorila mamica medvedka. Morda bi bilo dobro, da bi o tem vedel nekaj stvari. Toda medvedek je že tekel proti reki. Mamica medvedka je stekla za njim in videla je, kako je medvedek skočil na skalo. In videla je, kako je medvedek stegnil šapo, da bi ujel ribo. Nenadoma pa je medvedek izgubil ravnotežje in se zamajal. Čof! Čof! Je padel. To pa ni prav nič prijetno, je pomislil medvedek. Dober poskus, se je smejala mamica medvedka. A preden bo znova poskušal ujeti ribo, ti bom pokazala, kako se plava. Medvedek je opazoval svojo mamico, kako je čofotala naokrog. Zdaj si ti na vrsti, medvedek, mu je rekla. Medvedek je vse naredil natanko tako, kot mu je pokazala mamica. To je tako zabavno, si je mislil. Rad te imam, mamica. Poglej me, mamica, je zaklical medvedek. Nabral bom nekaj sadežev. Počakaj trenutek, je odgovorila mamica medvedka. Morda bi bilo dobro, da bi o tem vedel nekaj stvari. Toda medvedek je že začel plezati. Mamica medvedka je videla, kako je medvedek plezal proti koncu veje. In videla je, kako je medvedek stegnil šapo, da bi utrgal sadež. Nenadoma pa se je medvedek zazibal in zanihal. Bum! Je padel. To pa ni prav nič zabavno, je pomislil medvedek. Ni slabo, je rekla mamica medvedka. Poglej me, medvedek, preden bo znova poskušal utrgati sadež, ti bom pokazala, kako se pleza. Medvedek je opazoval svojo mamico, kako je med plezanjem lovila ravnotežje. Zdaj si ti na vrsti, medvedek, mu je rekla. Medvedek je vse naredil natanko tako, kot mu je pokazala mamica. Oh, kako so sladki, si je mislil medvedek. Rad te imam, mamica.
Poglej, mamica, je zaklical medvedek. Vsi medvedji mladički se igrajo, tudi jaz bi se igral z njimi. Počakaj trenutek, je rekla mamica, še prej ti nekaj pokažem. Medvedek se je ustavil in se obrnil k mamici. Kaj mi boš pokazala? Jo je vprašal. Ko se boš igral s prijatelji, bodi nežen, je rekla mamica medvedka. Takole, poglej. Stegnila je svoje šape, objela medvedka in se skupaj z njim zakotalila po visoki travi. Rad te imam, mamica, je pomislil medvedek in stekel k prijateljem. In potem je medvedek vse naredil natanko tako, kot mu je prej pokazala mamica. Medvedji mladički so se neizmerno zabavali. Ko je medvedek prišel domov, je bil zelo utrujen, a nekaj je še želel povedati. Mamica, je rekel medvedek. Kaj pa je? Je vprašala mamica medvedka. Rad te imam, mam. Medvedek je zaspal, še preden je dokončal misel. Mamica medvedka je poljubila spečega medvedka. Tudi jaz te imam rada, je zašepetala. Mamica je tista, ki nas ima najbolj rada na tem svetu. Naša mamica bi vse storila za nas. Mamica nam bo pokazala, kaj je prav in kaj narobe. Mamica je tista, ki bo bedela nad nami noč in dan ter nas čuvala. Zato objemimo svoje mamice in jih imejmo neizmerno radi.